ХӀакъикъаталда, балугълъаралдаса нахъе щивав бусурманчиясда тӀад лъола букӀуна таклиф. Таклифин абулеб жоялъул магӀна буго ответственность. Гьес борцине ккола щибаб жиндир рагӀи, щибаб жиндир гали, гьес лъезе ккола шаргӀалъул роцабазда. Дуда жо малъарас гуро жаваб кьезе бугеб дур гӀамалалъухъ. Дуцаго кьезе ккезе буго дуца гьабураб лъикӀалъулги квешалъулги жаваб метер Аллагьасда цебе. Цинги щибаб къо цо лъай тӀаде цӀикӀкӀинабулеб цӀикӀкӀунеблъун букӀине ккола. Мажлисалде унин абунги лъай щоларо цохӀо. Цо масъала лъала дуда, амма дуца тӀехьги босичӀого. Дур букӀине ккола щивав бусурманчиясул, хасго муридин абулев чиясул букӀине ккола жиндаго лъазе кколеб лъаялъул, знаниябазул цо программа букӀине ккола, гьеб программалда рекъон тӀахьалги рукӀине ккола, гьел цӀалулеги рукӀине ккола щивав чияс. Гьеб цӀаличӀунани, цинги мун ворчӀуларо, дуца гьабураб мунагь-хатӀа букӀа, духъа ккараб цинги какалалъулъ ккараб жагъаллъи букӀа, я дур учителяс, я дуда жо малъарав цогидав чияс гьелъул жаваб кьоларо, гьелдаса хадуб жаваб дуца кьезе ккола. «معلوم من الدين بالضرورة» ил абун букӀуна цо категория лъаялъул. Диналдасан чара гьечӀого лъазе тӀадаб жоха. ЛъачӀого мун ворчӀулареб, гъоб цӀаличӀого мун ворчӀуларо гъолдасан. ЦӀаличӀого дуда гъоб лъаларо, дуцаги цӀализе ккола гъоб, дуда цӀалараб дуда лъазе кканани, дуца дур чӀужуялдаги малъизе ккола, дуца дурго лъималаздаги малъизе ккола. Жакъа кӀудияб цинги гӀунгутӀи буго нилъер гьаб лъай тӀалаб гьабиялда гъорлъ. Мадрасаби рагьулеб бакӀалда гӀахьаллъиги гьабунани, доба гьаниб цинги садакъаги гьабунани, лъай щивав чиясда тӀадаб лъаялъул жавабчилъи лъиданиги тӀаса унаро, гьединлъидал, диналъул вацал, гьеб лъаялда тӀад чӀей гьабизе ккола нилъеца. Цинги щивасда лъазе ккола, гьанже цо жакъа цӀакъго машгьураб буго, гӀумру жо цӀаличӀев чи вахъинеги вахъун цо бизнесалъул тӀехь цӀалулев вуго гъос. Щай? Бечелъизе къваригӀун. Пуланав цинги бечелъизе малъулеб, коммерция, бизнес малъулеб тӀехь гӀезегӀан лъикӀ цӀалун батулеб буго цӀалуларев чияс. Гъов бакълъухъа кӀудиясухъе рачӀунаан батӀи-батӀиял чагӀи. Цинги хӀакимзаби рачӀунаан, хӀакимзаби гурел рачӀунаан. ТӀубараб экзамен гьабулаан гъос, багӀарлъун нечон нижги рукӀунаан, къватӀире унаан гъов чиясе лъугьунеб неловко бихьараб мехалъ. Цинги Аллагьасда иман кин лъолебил гьикъулаан. Шагьадаталъул магӀна бице цойил абулаан. Гьанже жакъа чӀумалги сверун, гъобги добги лъачӀого нилъ рочӀуларо. Гьаб мехалъ вавадулаан дов чи. Валлагьила, лъалеб букӀанилаха кӀудияв, дуца цӀехараб мехалъ къосун кканила. Цинги доб хабалъ цӀехараб мехалъ киндай букӀинайилан абулаан гъос.